Chutu nodi ba stream ba flow kura na Naga manu laga khun giribole ase de. Bishi ghor te ba dead body uthabole ase de. Bishi ghor te baba na thaki jabole ase de. Something very big is going to take place in Nagaland. Hello viewers, once again, welcome back to my new video. Sobse age, Isu ke bishi dhanyabad di ase, enika bhal homoi jibon bhal rakhi dia karne. Aji laga video tu koile, ami khan nimite ekdam big message, nohole ekdam important laga ekta ase ki, ami khan Nagaland government nimite hoishe koile bi, nohoishe koile ami khan leaders khan sob nimite hoile bi, ekdam ami khan dangor laga revelation aro Isu laga kotha ekta ase de koina ami khan ke etu sobse age etu koi di ase. Kintu ami khan enika laga message khan tu ami khan pra eni lightly na bhabi kena ami khan bi bishi serious loi kena nohoishe koile bishi ami khan aya hosa bi enika nohoa ke de ami khan repent kurina change kurina ami khan bi kosis kuribo koina Isu logote kinika ami khan maaf mangi na wapas hobo koina bhabna kuribo lage. Kunba manu khan etu fake ase, nohoile ba misa misi ase, against kura, hasai dia, ena la type bi bishi comments khan nohole ki bi dikhi pai ase. Hoile bi enika kun kun pra kuri ase, etu tu koile enika Isu kotha kura manu khan ke aro Isu la kam kura manu khan ke enika kun kun pra kuri ase, tai khan ke toh Isu pra tai khan ke toh ekdam sai na thaki ase de. Tai khan opor te ki hobo kobo napare. Hoile bi ami khan sob manu tai khan nimite bi prarthana kuri dibo. Kintu tai khan najani na kura hobo pare. Etu karne Isu maaf kuri dibi koina ami khan ekjon ekjon logote maaf mangi nai ami khan prarthana kuri dibo. Hoile bi aji laga video tu koile ami khan ekdam miss nakurina para tak sabole kosis kuribi aro kina corner tak pohchabole kosis kuribi. Kintu enika repeat repeat ami khan ke koa matlab tu koile ami khan ke Isor pra morom kuri kena biya nohoa ke de koina ami khan nimite koa la ekta ase. Hoile bi ami khan enika la video khan ai misa misi ase, hodai etu he koi thaki nohole ba hodai etu video pai ena koina ami khan chai dise koile ami khan bishi loss hobo de, ami khan la life ami bishi loss hobo de koina ami khan sob pra koi di ase. So ahibi ekelogte sai kena ami khan sob manu blessing pabo. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, I reveal this to the world right now, in Jesus' name. Ami, Henry Kikon, etu revelation toh prithibi te ani ase de, Jisu Krista naam te. Nagaland government opor te ani ase de. Parishe koile toh etu kineka kuri kena hoile bi Nagaland government laga kaan te jai kena, suku te jai kena punchi hole bishi khushi hobo. Something very big is going to take place in Nagaland. Ami olop din age te bi apni khan ke koise, ne, I think it was last month, ki ekta wrong decision hoa ba government collapse hobole dikhi ase de. Government giribole dikhi ase. Because of one wrong move, government giribole ase. Moi koi kena ase. And even today, moi koa ase. Etu apni khan ke napunchi kena thakisile for reconfirmation, moi aro apni khan ke hints add kuribo. Tati ba hi apni khan bujibo. Now, the government of Nagaland, bhal ba hunibi de, ama khan Honorable Doctor Rio, Chief Minister ba loi kena, tai laga niche te MLA minister 60 jun thaka. De, apni khan sob ke etu message to Jisu Krista naam te punja ase. Praise the Lord. Nagaland government, under the leadership of Honorable Doctor Neiphiu Rio, laga niche te MLA minister khan kiman jun thaki ase, apni khan 60 MLA minister khan ekbar Isor laga kotha hunibi dei. Olop din age te jaha mohina te hoise koile toh Pavitra Atma ami ke kotha koi jaise ki apuni government hoise koile toh, apuni government hoise koile toh, ekta galti decision loa para hi apuni laga government bhangibole ase koise de. Ami etu last time koi di jaise. Ahi kena aro dubara Pavitra Atma aji ami ke kotha koa ase ki apni khan ke etu message punchabi koi kena. Nagaland government etia khara hoi kena thaka toh Pavitra Atma koa ase. Apni khan laga piche te ekta statue khara kuri kena hohai kuri ase koise de. Apni khan laga piche te, Nagaland government laga piche te ekta statue khara kuribole di kena etu statue ba hohai kuri ase koise. That means the statue is watching your back. Apni toh age te sai ase, piche phane toh tai ba sai kena hohai kuri di ase koise. Hoile bi, I saw a lightning, lightning from the above. Sorkari ba lightning ahi kena etu statue toh bhangai dia dikhi ase de. Etu statue apni laga piche guard kuri thaka, etu hoise koile toh, etu statue toh tokra tokra hoi jaise de. Etu nimite apuni toh ki kuri ase koise koile toh, the Holy Spirit moi ke janai dia toh, Nagaland government toh bishi dukh pabo. Bishi dukh pabo. Alag jinis pa nohoi, decision lobo napari kena dukh pabo koi ase de Holy Spirit pa. Holy Spirit pa koi ase, apni khan decision lobo napari kena dukh pabo koi ase. Kile? Holy Spirit koise, ami laga piche te tai murti toh bhangia toh theng toh rakhibo na hat toh rakhibo? Na matha toh rakhibo? Na right left kuntu jaga toh, kuntu part toh rakhibo na? Apni etu decision lobole napare na bishi dukh pabo koi ase. Lebre to sokoro bashantara hari sikiri kadara bashanta. Nagaland government, I repeat this again. Apuni laga piche te murti ekta rakhi kena watching your back. But I saw a lightning coming down and struck that statue, aro tokra kuri dise de. Etu pra, etia toh apni laga back sabole, apni laga piche protect kuribole nimite, apuni bishi dukh pabo koi ase decision lobole nimite. Etu pra, apuni hoise koile keneka dukh pabole, ami laga, etu statue laga theng rakhi kena ami ke hohai kuribole na, hat rakhibo na, matha rakhibo na, kuntu parts toh rakhibo ho koina, apuni bishi dukh pabo koi ase. Chief Minister para loi kena MLA tak sob ke koi ase de, Nagaland government de 60 MLA minister khan ke Isor laga message etu koi ase. Etu nimite apni majo te phasibole ase koi ase, majo te phasibo. You will be stuck in the center. Eneka phasi jabo de. Yate bi nohoi, yate bi nohoi, yate bi nohoi. Eneka phasi kena bohibole ase. And therefore, Isor toh madad kuribole mon ase koise de. Isor madad kuribole mon ase. Etu nimite Isor madad kuribole mon thaka pra, jodi apni khan he namrota kuribo pari kena, ami ke bisari kena aise koile ami solution dibo koi ase de Isor pa. Solution dibo koi ase. Aru etu na hoa ke de hobo lage de. Hoa piche de apni khan Isor ke bisarise koile etu ketia bi nahobo de. Hoa piche de, hunibi de moi laga kotha toh. Lightning giri ja piche de apni khan, ami khan Isor ke bisaribo koise, etu toh nahobo. Hoile bi, na gire age de hobo lage koi ase. Etu message apni khan dikhi ase ase, jani jabi homoi khotom ho ase. Etu video, etu message apni dikhi ase koile jani jabi de, homoi toh ekdam khata hoi jaise koina jani jabi. Etu Isor logote ba koi ase de. Yes. Pavitra Atma koi ase. Ami ki kotha kuri ase, etu apni khan jani ase koise de. Holy Spirit pa koi ase. Ami aji ki kotha apni khan ke deliver kuri ase, etu apni khan jane koise. Apni khan jane koise. Etu nimite Isor laga age te namrota kuri kena aise koile, Isor solution dibo koi ase. Hoile bi, etu ama khan Isor laga age te namrota kuribo para nai koise koile toh, olop din age te Isor moike vision ekta dikhai kena ase. Naga manu laga khun toh na, chutu nodi ba stream ba flow kuri na Naga manu laga khun giribole ase de. Bishi ghor te ba dead body uthabole ase de. Bishi ghor te ba, bishi ghor te baba nathaki jabole ase de. Ama te ekbar rakhibi, hoile bi moi koi ase, bishi ghor te baba nathaki jabo. Etu decision galti loise koile toh bishi ghor te baba nathaki jabo. Etu karne Isor age te namrota hobi. Namrota hobi. Apuni, ami laga manu ke bachabo koi kena thaki ase Nagaland government. Isor toh morom kuri kena apni khan ke rukhi ase de. Etu nimite spiritual leaders khan, ama khan Isor ba ami khan ke Nagaland te bless kura manu khan ase. Etu karne takhan logote divine guidance bisaribi de. Divinely, ama khan etu homoi ba kineka bachibo koi kena apni khan toh bisarise koile Isor toh madad kuribo de. Hoile bi apni khan taka poisa apni khan laga power te rely kuri mon tan khutani kuri thakise koile toh Naga manu khan life loss hua khan sob toh apni khan opor te hobo de. Apni khan hi terabo lagibo. Apni khan hi bukhibo lagibo ek din te Isor laga judgment day te. Etu nimite late nohoa age te apni khan etu video pa ase koisile na, homoi toh khata, khata, khata hoi kena ja ase. Etu nimite Isor homoi khuli kena rakhi di jaise. Etu message pa hoise etu toh morom kuri kena decision lobi de, Naga manu ke bachabi de koi kena etu message ami di ase. Jisu Krista naam te. Aro etu message dia laga matlab ki ase koile bhoi khela nohoi. Hoile bi etu message dia toh nahoa age te ami khan etu loi kena phelabole nimite aware kurishe de. Etia toh lobo nalobo toh etu ami khan opor te hoi jaise. Isor toh ami khan ke di jaise. Etia toh ami khan decision lobo lage. Etu nimite etu message pahunchai dia hoise koile toh Isor hi apni khan sob ke ashish kuribole dibo de. Jisu Khrista naam te. Amen.